Ces peb tuaj ces peb lub tsheb tsis kam nce mus saum roob rau hauv na, ces peb muab nres puag nram no, ces peb nyeej nce cov plav toj siab no na. Ces tus nyeej los no peb tus pheb ej nriam, ho tus no yog peb tus nav hob huab vwj. Ces nkawd nce toj qhov no saud seb nkawd puas sab na. Kuv mas sab tiag tiag. Sab thiab kuv tsis haus dej, neb nqa ces neb nqa rau neb xwb, kuv cia li noj tau lawm. Rau qhov kuv ces zoo na. Neb nce plav toj no puag saum seb neb puas sab na. Koj ob tug no, hnub no ces ib chim tsaus ntuj ces ob tug no ces pw tsaug zog kuv, tsis tham lus li na. Tsaug zog kuv xwb. Rau qhov tias nag hmo peb twb nce roob peb caij tsheb xwb, ob tug no mas sab tsis sab mas nkawd yeej tsis nrog kuv tham li os, nkawd tsaug zog kuv xwb. Ces nce qhov no puag saud seb zoo cas. Plav toj no puag saud deb tiag, nej puas pom lawm? Peb tsis tau noj tshais li thiab, mus txog saud los mas ntshe los tsis tau lawm. Tam sim no ces nce tsis tau nto toj na, ces los thaij cov roob hav zoo nkauj rau nej saib. Ces zoo nkauj mus cas. Ob tug no tseem nce puag saum no, puag saud. Ob tug ntawd, tus nce puag saud yog tus peb tus pheb es nrias thiab peb tus nav loob huab vwj na. Raws lawv nkawd qab tseem nce qhov no puag saud kom tau puag saud, ces los mus rau tej roob tej hav zoo nkauj no. Thiab txawj zoo nkauj lawm, teb chaws Moos Cab, roob hav zoo nkauj nej pom no na. Ces rau sab tim no, sab tim no yog roob ib yam nkaus thiab. Tam sim no ces ob tug no nce plav toj hnav tuaj na. Kuv nce tuaj nto saum no mas kuv sab tiag tiag li os, txoj sia tiag tiag. Sab tuaj no sab mus sab, hais tsis tau lus li na. Tag kis ces ntej tsis tau li. Sawv daws koj saib peb puas sab? Sab kawg nkaus li puas yog? Peb tuaj txoj kev liab liab me me quas puag tim tuaj txog ntua no na. Vim qhov nej pom txoj kev me me puag nrad tuaj thiab tiag tiag. Yog cas xwb peb tuaj txog qhov no na, xav li cas xwb? Tig pem no soj. Tsis xav mus toj li puas yog? Nce toj rau yog. Koj saib peb tus nav loob mas heev kawg kiag. Thaum ntej hnav tsho sov li no tsis hnav tsho sov li na, vim rau qhov tias nce toj xwb tawm hw txaus los sov txaus los tsis tau hnav tsho sov li. Nkawd tseem tsom koob tas zog thaij duab tas zog. Lawv tuaj txog teb chaws Moos Cab zoo thaij tau mus saib ua dab muag. Tsaus os, sab thawj koj tuaj ces tsaus os nkawd. Lub pom zos puag tim ces yog lub nroog Moos Cab no lawm na. Lub nroog Moos Cab, ob niag ntawd thaij duab na seb. Thaj dua li cas los muaj tag li no. Lub nroog cab oo oo mas dawb, yuav txog 30 kho siab zim xwb lawm. Teb chaws no, teb chaws no mas no cuag Xeev Khuam na. No zoo nkauj saud. Zoo nkauj no na. Los yog kuv. Nws tsaus tsaus thiab nws kuj tseem xeem lawm thiab. Ua nram qab zoo nkauj tiag. Txoj kev no. Ua thaij mus me kawg nkaus los xwb. Txoj me kev xav coj wb tuaj vim kom wb tuaj nqa khoom. Tam sim no ces pais lawm, nkawd yuav nce qhov no rau puag saud. Lawv zoo nkaus kuv qhov muag dab muag kuv yuav tsaus muag li os. Yuav tsaus plas qhov no puag saud mas txog. Muaj ntuj ntsuab xiab zoo nkauj tiag tiag. Ntej mas lawv qab caum ne. Nce plas toj no puag saud lawm, pom lub ntuj ntsuab xiab mas zoo nkauj tiag tiag. Yuav ua cas nce nto plas no rau saud li os. Kuv los thaij rau lub nroog, lub nroog ua rau nej saib. Lub nroog Moos Cab zoo nkauj tiag tiag. Peb yuav nce lub roob no, qhov nej pom ob tug me neeg nce no nto plaws lub roob no puag saum lub hauv roob saud na. Ces peb mus nce lub roob no siab mus cas tag nrho lub nroog no ces lub roob no yog lub siab tshaj plaws na. Yog tias leej twg nce nto lub roob no rau puag saud ces pom tag nrho lub nroog Phoos Xab Vas zoo nkauj na. Lub roob no ces yog lub roob zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv nroog Moos Cab na, puas tas kuv hais yuam kev lawm. Mas lub roob no siab tiag. Kuv mam zoom rau nej saib hais tias muaj ob tug tab tom nce nce no puag saud. Ob tug ntawd tab tom nce nce plas no rau saud na. No plas no kom nto plaws rau puag saum no na. Ces toj tiag tiag. Puag saud. Qhov no ces yog Nas Loob Huab Vwj tab tom nqes plas nqes hais no rau puag nrad, yuav mus nce lub roob no puag saud na. Tam sim no peb tus pheb ej pib nce lauj, tshuav Huab, Huab tab tom mus, yuav mus nce. Pub pawg pub pawg rau puag hauv. Nce txog puag saud peb tus pheb ej. Tam sim no ces peb nce nto plaws lub roob siab tshaj plaws rau hauv nroog Moos Cab no na. Sab tiag tiag, txog siav tiag tiag, qhov txog siav no nce roob xwb os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txog qhov no nej ntsia sab no los zoo nkauj tau si. Nej mus ntsia kiag phab pob tsuas zoo nkauj kawg thiab. Pom kev tub loj loj dub ntes sab xis ntag. Lub co ces yog lub nyob hauv plawv kiag ntag. Roob Phu Npiab yog lub uas pom lub nyuam roob me me ntawd no na. Roob Phu Npiab Moos Cab na, ces lub nyuam roob siab tshaj plaws me me pom tshwm me no na. Los mus rau sab no, cov no cov ntxhais tuaj ncig thoob thiab, cov no yog Thaib na. Tab sis kuv lub yog lub zoo nkauj tshaj plaws. Kuv tshav tsiaj. Xub los nyob. Es thaum xub yog hav ntoo hwb los puas yog? Zoo no thiaj li yog roob nyom na, roob nyom yuj nyuj. Nco nce plaws puag saum no. Tag nrho ces lub no yog lub zej zaj pw. Nce lub no ces pom tas txhua yam nyob hauv nroog Moos Cab na. Kuv rov qab lawm, kuv coj nej nce no xwb. Kuv rov qab lawm tab sis ua no na, nej khaws nej tej khoom tseem ceeb zoo, nej txhob ua poob. Tau ces nws tuaj nrog nce coob ces yog khaws zoo thaum nej ua poob ces lus khaws tau ces tsis laib os. Ua tas kuv tuaj kuv lub xov tooj poob os los. Ua cas xwb peb puas sab thiab nce lub roob siab tshaj plaws no na? Sab kawg thiab tab sis mas xav pom qhov zoo nkauj ces tau siab ntev na yom. Zoo li tib neeg na yom, xav pom qhov zoo nkauj zoo nraug ces yuav siab ntev tshawb qhov tob tob thiaj pom qhov zoo nkauj zoo nraug na. Ces cov zoo nkauj zoo nraug mas nyiam nyob qhov tob tob, nyob qhov tob tob xwb yom. Tob xwb thiaj txoj kev phem mas thiaj nyob qhov tob tob, zoo nkauj zoo nraug thiaj nyob qhov tob. Thaum tshawb tau los sab lub siab lub ntsws tshaj plaws vim qhov tias nyob tob rau. Ua tsis yog tsum siab ntev thiaj tau qhov zoo. Koj nyias plas toj no tas koj puas tau tshaib plab? Tshaib plab tag kis no noj me me xwb ces tus nees em no los tsis tau noj, ho tus muaj koob los tsis tau noj thiab ces tuaj txog no mas tshaib plab kawg li. Ne, zoo cas xwb, tuaj txog saum no koj huv xim li cas xwb? Kaj siab lawm ntau, yog tuaj ib lub tsev no nyob saum no, zoo caij ib tug txiv tuaj nyob saum no. Nyob hauv cua. Koj hauv cua los? Tig sab neeg no thiaj pom koj tsis muaj tsia seb. Koj puas sab thiab plas toj no plas puas sab rau koj? Me tsis sab thiab tab sis mas qeeb tseem tuaj saib puag huam luab ces tsis sab. Tab sis mas sab xwb, koj puas tau noj tshais, koj puas tshaib plab? Puas tshaib plab? Sab kawg los? Koj nce plas toj no yog plas siab tshaj plaws ntawm koj los koj tseem nce tej qho siab tshaj no thiab? Lub no lub siab thaj zaug hauv kuv lub neej los. Teb ua teb sis mas ua teb tsis deb mus no thiab. Tsis deb nce toj, deb tab sis tsis deb nce toj. Tsis sab li no los? Yog li hnub no koj hnub yug koj puas zoo siab thiab koj nce plas toj no? Lub hli yog, lub hli yog no 20 plaub no, 21, plaub hnub yom. Tsam plaub hnub ces txog koj hnub yug los? Li cas los lub hli twb yog hnub koj yug ces yog tib si na, zoo siab rau koj tus neeg zoo nkauj. Kom koj khwv dab tsi los tau dab tsi nawb. Kom koj muaj zog peb nce roob thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg. Ua li ntawd, sib ntsib dua ib pliag na. Bye. Tam sim no cov neeg tuaj ncig coob mus no na lawm na. Tuaj ncig coob tiag. Ob tug no ces nws ncig tag nws rov qab.